Kardom, birta thanbang neli Rarsing Jai Ingti Kethorpi. 2021 aningkan Assam Assembly kilik ahut Karbi Anglong arat akar-i 244A kapachunji aphan BJP amanifesto alo along ketokpon ave. 1986 aningkan pen Hemprek apharman nangkachesong pen ajok penang an atum apran damnanglo. Karbi Anglong arat akar-i lake Hemprek henlo pu BJP asong atum chinisi Matijong achiklo 2008 aningkan Dima Hasao along Rajnath Singh BJP amaiphu kikhibom kevang ahut BJP jongsi center along nangchari longlote Assam state arlo kedo hini a-district Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Article 244A nangpachunpipo pusi rat ameipi kepadopon ahut rat aphan tharve kethor jortekanglo. Lason thakthaksi 2009 aningkan There niphai 25 arni Phelangpi mate Kheroni along BJP klembarim asong japo L.K. Advani pen BJP apharman vote kerek ameipi kepadopon along Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-i Article 244A nangpachunpipo pusi vote kerek ameipi along lamchak chipitekang. Lasonsi BJP National General Secretary Tapir Gao pen, "The BJP party is still stick to its commitment for creation of smaller state, including the implementation of Article 244A of the Indian Constitution for the two hill district of Assam" pu tokjir alo pen BJP amaiphu Arun Terang aphan 244A pachun unpo alamchak alo nangpalelo. 2014 aningkan MP kilik ahut lithot ta Dokmoka along BJP avote kerek ameipi kapadopon ahut BJP amaiphu Rajnath Singh pen Karbi Anglong akar-i Hemprek nangpachunpipo pu pen Hemprek apharman vote nangrek-isi Karbi Anglong arat aphan tharve kethor jortekanglo. Karbi Anglong akar-i ke Hemprek henlo lapen Hemprek alam kapachun un ajakong kedo ke BJP anchot pu Karbi Anglong arat atum aning kethe dosi kedamtang MP election kapadopon ahut ongdung avote pen BJP aphan MP election pahaidunlo. Bonta 244A Hemprek pachun un ajakong kedo ahut non nangkeleji Assam Assembly election Karbi Anglong arat akar-i 244A kapachunponji aphan BJP amanifesto alo along ketokpon ave. Manifesto along Hemprek apharman ketokpon ave pu chinidet aphi ta along along BJP vote kerek amei kepadopon ahut Hemprek amen pen vote rek-ibomlang.